Molweni kuni nonke. Lo othetha uSinelizwi Fakade. Ndingumfama omncinane ona 30 years of age. Based Eastern Cape, kwidolophu ekuthiwa kuseYugi. Ndingumfama ovelisa ukutya okuzinkozo ubukhulu becala. Ndinjalo nje yi-business ekhokhelwe ndim endihamba ke nefamily esisebenza kunye kuyo. Iplasi lethu under production currently is 1,300 hectares dry land, and we are a commercial grain operation based eYugi, Eastern Cape, Joqabi district. Ndikwakunye futhi usihlalo nabanye abazi-founders zika woKhanyo Farmer Development, i-entity ekhokhelwe by myself and 35 young agricultural graduates. Inhloso yethu sithathe skill sinaso sitransfera kumafama angathathi ntweni, siwaphuhlisa nawo akwazi ukuvelisa ukutya okuzinkozo ngokwezinga eliphezulu commercially ngokutsho. Sisebenza kubukhulu becala eMpuma Koloni, kwaye futhi umsebenzi wethu kukuba sitshintshe indlela amafama asebenza ngayo nawo akwazi ukuvelisa ukutya okuzinkozo ubukhulu becala xa kuxoxwa nge-commercial grain production eMpuma Koloni. Ndingumntu ke othanda kakhulu ukusebenza ne-youth, kwaye futhi ndine-passion kakhulu edibene nokuba kuphuhliswe abantu abatsha, banikwe amathuba ukuba nabo bazibonakalise njengamafama angomso anqwenela into yokokuba adevelophe ngendlela efanelekileyo. Ndinjalo nje ndinengqondo kwaye futhi ndine-direction ethi ixesha lelethu bantu batsha, kwaye futhi ke kufanelekile into yokokuba sithathe inxaxheba kwaye futhi ikamva lethu silithathele ezandleni zethu ngokokuba sisebenzise into esinayo kuloo ndawo sikuyo kunothi silindele ukuncediswa ngurhulumente nangabanye abantu. Into esingayithengiyo ubukhulu becala apha eMpuma Koloni, ndenza umzekelo wale nto endiyithethayo, ngumhlaba. Umhlaba ukhona, ayongxaki apha kuthi, kodwa kunzima ukusebenza umhlaba ungafumananga ncedo okanye ungekho kwimeko yokokuba unkqonkqoze kwaye futhi uapruvwe i-funding. I-funding criteria yaseMzantsi Afrika for amabhizinisi adibene ne-agriculture angenayo inzima ngelona hlobo. Ndingomnye wabantu ke oye wangancami, wangayekeleli